jiex naaiv daaih, ih hnoi maaih ziangh hoc nongx, se daaih mbuo nyei naaiv 8 hlaax, biomv cauv hnyangx 8 hlaax saeng-8 ih ndorm, atv waac se daaih dangc wuonh nyaanh nyei naaiv Sacramento. Aeqv, duqv tengx ninh mbuo lungh zaangc aengx doqc deix waac daaih bun ninh nyei fun-faqv ndaamv-nyouz oc, 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung ziouc dingh. Naaiv se gorngv deix naaiv baengc zingh jauv daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh hiuv. Liuz se daaih dongh mbuo mienh nyei 8 hlaax saeng-2, se duqv buatc mv deix wuonh baengc nyei jauv naaiv, naaic a'jieqv nyei baengc oc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor. Daaih yaac njiec mbuo naaiv baamh gen naaiv njiec bung lungh hmuangx nzengc daaih naaiv deix mbuo deix baengc zingh jauv naaiv. Daaih buatc biangh biangh nyei daaih hnangv nor. Mv baac buatc ninh mbuo nqaeqv nzoih mbuo nyei Tin-Hungh mbuo nqaeqv zoux jauv nqaeqv yietc baan nqaeqv yietc kang ziex kang nyei nqaeqv nzoih nzengc deix jauv naaiv mbuo mienh naaiv. Daaih yietv mbuo jatv nzoih hungh naaiv baac nqaeqv nzoih nyei oc. Gorngv deix bun mienh muoz-doic dorh duqv hiuv. Deix hungh deix bouh naaiv buatc mbuo jatv nzoih naaiv nqaeqv nzoih nyei, duqv buatc meih mbuo nyei. Naaiv yie gorngv deix jienv naaiv. Liuz gorngv taux koiv-hungh, ninh mbuo aengx bungx wuom-baengc nyei jauv faaux, maiv haih siou deix baengc zingh jauv. Mienh muoz-doic naaic gaax yie haih nzengc siepv fai maiv gaengh nzengc. Maiv gaengh haih nzengc oc. Mienh muoz-doic naaiv maaih lauh nyei, maaih camv hnyangx nyei daaih haih nzengc deix baengc zingh jauv. Naaiv ninh mbuo oix goiv ziuh, oix goiv mbuo naaiv baamh gen yienc mbuo naaiv lungh ndiev, naaiv lungh zaangc yienc mbuo naaiv lungh ndiev, sorn mbuo naaiv lungh ndiev, sorn mbuo Iu-Mienh. Oix zuqc mbuo fiou fim gong-daqv, oix zuqc nzie mbuo Iu-Mienh, oix zuqc tengx mbuo Iu-Mienh nzie jienv. Daaih noic duqv mbuo Iu-Mienh cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Ninh gorngv hnangv nor. Nzie mbuo Iu-Mienh, tengx mbuo Iu-Mienh caux nyungc, weic zuqc mbuo oix zuqc buov loz-hung, haih tengx duqv mbuo, goux duqv mbuo, haih ziux gunv ziux goux, ga'ndaam duqv goux duqv mbuo, buv duqv mbuo maengc jienv, buv duqv mbuo deix baengc zingh jauv, tengx duqv ninh mbuo lungh zaangc zoux daaih nyei jauv. Mv hnangv loz-hnoi, mienh gorngv loz-hnoi yie zuqc yiem duqv taux a'zanc aqv. Ninh mv hnangv naaic oc. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnamv bieqc diuc jauv mingh. Meih mbuo zuqc hnamv gorngv naaiv ninh goiv yienc jiuh, yienc ziuh lungh ndiev, yienc guoqv lungh ndiev, yienc deic-bung ziuh dingh aqv. Ninh yienc aqv. Ninh goiv aqv. Goiv daaih naaiv oix zuqc fiou fim gong-daqv, oix zuqc maaih zuiz siex zuiz, maaih nipc siex nipc, siex cuotv mbuo yangh mienh nyei zuiz-nipc naaiv. Ninh gorngv hnangv nor, haih duqv daaih yiem mbuo baamh gen. Maaih zuiz hniev yaac maiv haih duqv aqv. Ninh mbuo daaih taux ninh mbuo ziangh hoc yienc aqv. Maaih zuiz deix naaic ninh mbuo maiv haih liouh daaih yiem naaiv baamh gen aqv. Mv norm baamh gen naaiv ninh mbuo oix zuqc maaih fiou fim gong-daqv, fiou suonc nyei gong-daqv nyei mienh, haih maaih yiem bieqc ninh mbuo lungh ndiev. Mbuo borqv nzoih japc zaangv, gorngv taux borqv japc zaangv, bieqc ninh mbuo mba'hnoi lunx nyei jauv ziux mbuo. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, gorngv taux borqv japc zaangv nyei jauv. Yietc hnyangx naaic 7 hlaax ninh mbuo borqv nzunc japc zaangv. Ninh mbuo se daaih 14, naaic ninh mbuo borqv nzunc japc zaangv hnangv nor oc. Ninh mbuo lungh zaangc hnangv nor deix se zunh deix jienv naaiv borqv japc zaangv nyei jauv. Se daaih duqv gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz-doic, mv louh-hung, buatc mienh muoz-doic buov nyei, yie mbuo mv baac mingh camv norm laangz, buatc meih mbuo maaih deix laangz yaac buatc buov hung, an nduqc norm hung louh ndungh ndung wuov, mv maaih wuom-yienv yaac buatc mv maaih jaaux. Gorngv taux jaaux, bun taux mienh muoz-doic oc. Mv pou jaaux naaiv, mienh muoz-doic naaic yie se gorngv daaih, ih hnoi gorngv nyei gorngv baac maiv hiuv duqv yietc nyeic ndongc haaix muonc. Mv zuqc hnoi mienh naaic daaih, Tin-Hungh aengx gorngv muonc daaih bun jienv mbuo, bun ninh fun-faqv naamh-nyouz. Ninh heuc yie aengx zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh-nyouz. Mv deix mv pou jaaux naaiv, meih mbuo an biauv-gorqv maengx. Naaic se dingc yiem maiv dingc yaangh dingc jienv. Naaiv se daaih an zaqv yiem naaic dingc yiem naaic naaic gorngv hnangv mbiuv ความหมาย mbiuv jienv gorngv mbuo gengx zienh gengx singx nyei mienh, sipv mienv mienh, buov hung. Buov hung naaiv mv baac maaih ziex jauv mienh buov naaiv, mbuo maaih ziex nyungc, janx yaac buov, janx yaac buov hung fih hnangv nyei oc. Mbuo mienh naaiv oix zuqc buov hung maaih pou jaaux. Ninh gorngv hnangv nor, ninh Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh hnangv naaic mbuox mbuo. Mv pou jaaux naaiv se yie aengx gorngv gox deix naaic ninh mbuo hiuv nyei. M'sieqv dorn mv baac maaih ninh mbuo hiuv, maaih deix maiv hiuv. Jangx mbuo mienh lunx naaiv zanc deix maaih deix maiv hiuv. Jaaux mv zuqc hnoi Tin-Hungh naaiv ninh koi daaih ninh mbuox mbuo, naaic se yaangh jaaux naaic se naaic kuv fing nyei oc. Ninh mbuo fin, wuov ndau ninh mbuo nyei fin-saeng nyei jaaux. kuv fing nyei jaux, yangh jaux. Liuz wuov nzunc hnoi naaic yiem jaux naaic Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic ninh goux njiec mbuo 12 fingx Iu-Mienh, ninh nyungc yiem jaux. Liuz sengx jaux naaic ninh bun Tin-Hungh oc, bun naaiv mbuo ong-taaix buv mbuo, ndaam ziux gunv ziux goux mbuo, nyungc buv mbuo jaux. Ninh nyungc sengx jaux buv jienv mbuo nor, ninh gorngv hnangv nor. Ong-taaix naaic ninh buv mbuo, gauh gan mbuo, ziux mbuo nyei biauv zong, ong-taaix goux mbuo naaic oix zuqc nyungc buv jaux buv jienv mbuo. Ninh gorngv hnangv nor oc. Gorngv taux bun mienh muoz-doic, yie naaiv mingh m'poux jaux naaic yie ga'nyiec biauv-gorqv naaic se do yaangc hnangv, naaic zoux yietc nyeic hnangv, ความหมาย hnangv, gorngv hnangv mbiuv daaih mbiuv jienv gorngv mbuo buv hungh mienh hnangv. Liuz wuov biauv mbuo nyei biauv zong, ga'nyiec louh-hung naaic mbuo buov juqv diuh hung orv, mbuo jangx jienv buov juqv diuh hung, saeng-yietv buov lungh muonz zanc, hietc, siec juqv dimv, lorz siec hietc nduoh dimv. Muangx nor siec juqv dimv, lorz nduoh dimv, ga'ndiev maengx hnangv, mv dungx faaux gu'nguaaic maengx oc. Lungh muonz zanc, saeng-nyeic ziouc daaih buov naaic siec dimv, juqv dimv lorz nduoh dimv naaic hnangv ga'ndiev maengx, buov lungh ndorm nziouv ziouc daaih dongh naaic 6 โมง 7 โมง naaic mbuo daaih buov duqv aqv. Daaih buov jienv 9 โมง nor mv dungx buov aqv. Ninh liuz hnangv nor gorngv, lungh saeng-nyeic naaic buov i nzunc hung, lungh ndorm nziouv caux lungh muonz oc, buov i nzunc hung. Lungh ga'nyiec ka'lauh biauv-gorqv naaic buov buo diuh hung, gu'nyuoz buov juqv diuh hung oc. Gorngv taux mbuo loz-hnoi mienh naaic se Tin-Hungh aengx heuc yie zunh bun mbuo gorngv mienh deix gorngv buov hung dorngc mbuo ong-taaix o haaix nor. Maiv dorngc oc, mbuo sipv mienv yaac daaih zuqc buov louh-hung, buov jienv hung mbuo daaih sipv mienv. Ninh gorngv hnangv nor, mienv naaic ninh oix zuqc maaih louh-hung naaic zoux yietv zoux, mienh gorngv maaih wuov ความหมาย, mienh Janx-Taiv waac gorngv ความหมาย, mbuo maaih yietc nyeic. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo nyei gorn youh, wuov ninh nyei gorn zaangc naaic, oix zuqc longc maaih louh-hung. Ninh zoux gorn, gorn-bieiv naaic yiem louh-hung cuotv daaih, an daaih sipv duqv mienv benx. Ninh gorngv hnangv nor oc, mbuox mienh muoz-doic. Liuz wuov nzunc hnoi, mbuo zuqc buov jienv louh-hung. Ninh daaih maaih naaic, zanc naaiv mbuo, zanc naaiv buov louh-hung liuz buov jienv juqv diuh hung. Gorngv hnangv mbuo mienh muoz-doic ni, mbuo maaih deix zeqc naanc nyei mienh oix zuqc qiemx naaic zuqc gorngv mv maaih mienh daaih tengx mbuo mbouv guaax wuov gorngv, gorngv taux naaic se gorngv taux ninh Tin-Hungh gorngv taux bun mbuo yiem laangz zong mbuo mv maaih mienh daaih tengx mbuo siou biouv-jouh zorc buov mbouv guaax oix haaix bun maaih zei maaih naanc nyei mienh. Ninh gorngv taux naaic, bun mbuo buov jienv hung liuz mbuo zorqv m'poux jaax naaic yiem gu'nyuoz mbuo biauv naaic, mbuo ndorm zinh nziouv muangx sipv ong-taaix mbuo naaic daaih mbuo nyei mborqv jaax naaic mbuo dorh daaih aqv. Buov jienv hung liuz, juqv diuh hung liuz, heuc Tin-Hungh njiec daaih caux mbuo ong-taaix njiec daaih tengx mbuo dimv mbuo baengc aqv. M'daaih dongh deix jauv wuov deix naaic, mbuo ong-taaix mbuo nyei wuov deix naaic mbuo ganh gorngv jauv jaaux naaic ninh hnangv nor. Se jaaux dauh jiex gorngv wuov se bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv mingh liuz, se daaih hnangv naaic. Liuz zuqc hnoi naaic mbuo mv zuqc gorngv hnangv mbuo ziouc deic-bung mbuo lorz mv duqv mienh daaih. Liuz zuqc gorngv hnangv mbuo lorz duqv mienh yaac zuqc gorngv luoqc mienv nzuonx daaih mbouv guaax. Zanc naaiv maiv zuqc luoqc aqv oc. Tin-Hungh gorngv buov jienv louh hung juqv diuh hung liuz, meih mbuo m'sieqv dorh maaih haaix dauh maaih baengc nqox, haaix dauh maaih baengc, meih mbuo mborqv jaax naaic aqv. Naaic gaax maaih haaix nyungc aqv, mbuo daaih naaic jienv mingh aqv duqv. Ninh gorngv baeqc waac hnangv, mv zuqc gorngv nyungc ziec waac, yaac mv zuqc gorngv nyungc aqv. Aeqv, hec jiex bun mbuo fun-faqv naamh nyouz ninh zengx jienv bun jienv mbuo oc. Ninh gorngv daaih heuc yie zunh daaih bun meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Hnangv naaic ninh daaih gorngv heuc buov louh hung an jienv jaaux yietc nyeic mbiuv jienv naaic, mbuo zuqc kaux naaic, kaux zienh kaux seix ganh dongh poux jaaux, zunh waac caux yiem caux yaangh gorngv waac poux jaaux zunh mingh bun ninh mbuo yiem, zunh daaih mbuox mbuo yaangh, dongh naaic oc. Yie gorngv daaih bun mbuo bieqc hnyouv nongx mingh mienh muoz-doic. Gorngv maaih deix buov hung ninh maiv an jaaux naaic, laaix hnangv nor Tin-Hungh heuc yie gorngv norm dorngx muonc dien bun meih mbuo mienh muoz-doic buov hung nyei mienh hnangv nor oc. Yie naaiv mingh, mienh muoz-doic mv zuqc nzengc gorngv haih dorngc mbuo ong-taaix buov hung naaic, maiv haih dorngc. Wuov Tin-Hungh gorngv se mbuox mbuo buov hung naaic, mbuo daaih maaih louh hung daaih maaih, daaih haih sipv mienv. Mv maaih louh hung naaic, mbuo zungv maiv zeiz sipv mienv. Mv maaih douz naaic, mbuo yaac maiv haih yiem. Yietc norm biauv naaic mv maaih douz, mbuo maiv haih yiem nor oc. Tin-Hungh gorngv yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo se oix zuqc maanc hnamv norm dorngx. Ninh gorngv hnangv nor, Tin-Hungh gorngv oix zuqc mbuo zuqc buov hung, oix zuqc maaih douz, mbuo daaih yiem duqv mienv, zuqc maaih hung, mbuo daaih yiem caux mbuo oc. Se daaih haih goux mbuo, se gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic. Maanc poux jaaux naaic se daaih mbuo sipv mienv mienh, mbuo ninh nyei Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz oc. Bienh Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, wuov zanc ninh heuc Bienh Hungh, wuov zanc ninh Tin-Hungh. Ih zanc ninh cuotv seix daaih njiec naaiv, meih nyei naaiv deic-bung oc, mienh muoz doic maaih deix mv hiuv. Gorngv njiec naaiv njiec wuov nor, meih mbuo muangx longx oc, njiec zuqc naaiv domh deic-bung mingh. Ninh Tin-Hungh ninh lorqc zuqc njiec naaiv mingh. Liuz se daaih yie aengx gorngv jienv naaiv bun meih mbuo mienh muoz doic duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh njiec naaiv daaih, liuz se daaih mbuo Tin-Hungh njiec gaaih goux mbuo. Ih zanc naaiv yietc lungh ndiev gorngv taux mv deix wuon-baengc nyei jauv, ninh se daaih heuc yie tengx ninh oix zuqc zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz, oix zuqc gengx jienv gengx zienh gengx singx, oix zuqc gengx jienv ninh mbuo, ninh mbuo daaih njiec daaih njoux mbuo baamh mienh. Oix zuqc ih zanc louh hung naaiv daaih buov jienv oix zuqc heuc Tin-Hungh njiec daaih goux mbuo caux m'nqoiv luangh hungh ga'nyiec naaic. Mienh deix gorngv maiv hiuv duqv heuc naaic, ga'nyiec biauv-gorqv maengx naaic buov daaih heuc koiv-hungh, m'nqoiv luangh hungh oc, m'nqoiv luangh hungh. Aeqv, caux kuv fingx njiec daaih caux daaih luoqc singx zaangc, naaic duqv zanc mv deix mienv aqv, mv deix mienv naaiv ninh mbuo heuc daaih luoqc, naaiv mbuo heuc COVID naaiv heuc daaih luoqc singx zaangc oc. Mv deix mienv naaic yie aengx gorngv deix deix mienv nyei mbuox bun mbuo. Aeqv, mv deix mienv naaiv ninh mbuo maiv haih siou, ninh mbuo zingx maaih zoux baengc camv faaux jienv daaih. Aeqv, maaih naaic aqv-jieqv nyei baengc yaac caux jienv njiec zorpc jienv. Aeqv, maaih koiv-hungh aeqv, bungx ninh nyei baengc aeqv, bungx ninh wuom ndie faaux daaih comx jienv bun mbuo naaiv baamh gen naaiv. Yie naaiv mingh ninh gorngv hnangv nor. Liuz se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz doic dauh dauh bieqc hnyouv deix bung nyei jauv. Liuz aengx gorngv taux mbuo naaiv Tin-Hungh nyei jauv, aengx gorngv taux mienh muoz doic buov hung, aengx buov jienv hung zaih zaih nziouv nziouv ninh oix zuqc bienh daaih zunv aqv. Ih ndorm naaiv ninh mbuo aengx fungx ninh nyei nzangv cuotv daaih bun mbuo naaiv baamh gen oc. Naaiv ih ndorm saeng-betv, ih hnoi saeng-betv naaiv mauz ziangh, ninh fungx ninh nyei nzangv taux daaih bun jienv mbuo naaiv baamh gen aqv. Yie aengx gorngv deix bun mbuo naaiv koiv-hungh fungx daaih. Yie se aengx gorngv bun meih mbuo mienh muoz doic oc, dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz wuov nzunc hnoi, zaih deix nziouv deix, ninh nyei nzangv taux daaih zepv jienv aqv, yiem jienv naaiv Tin-Hungh aqv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo ninh haih daaih bienh ninh nyei mienh muoz doic wuov zanc mbuo jiex koiv mingh geh nzangv duqv jiex koiv. Wuov nzunc hnoi ninh aengx fungx norm nzangv zei mbuo ndortv jiex daaih mbuo maaih siec poux nzangv. Wuov nzunc hnoi ninh aengx fungx zoux nzangv cuotv daaih bun jienv mbuo naaiv, mbuo aengx bienh mbuo Iu-Mienh jiex naaiv bung sic koiv aqv oc. Yie aengx gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic. Se gorngv deix hnangv, mienh muoz doic haiz liuz mbuo yaac mv dungx faix hnyouv. Se duqv buatc nyei nzangv cuotv daaih se aengx gorngv deix, yie se duqv gorngv deix jienv naaiv duqv zipv nyei nzangv daaih hnangv naaiv bun mienh muoz doic. Liuz mienh muoz doic oix zuqc haaix yaac oix zuqc buov jienv hung oc, gengx jienv daaih haih sienx duqv deix baengc zingh jauv jiex mingh liuz mbuo daaih haih daaih duqv daaih yiem zunv naaiv deic-bung ziouc dingh lungh ndiev haih juangc zunv ninh mienh maanh, ninh baeqc fingx, ninh daaih haih daaih kuh goux. Se gorngv deix jienv naaiv bun mienh muoz doic. Yie naaiv mingh aengx gorngv taux gorngv gaeqv ndie nyei jauv liuz se daaih aengx gorngv taux bieqc gaeqv ndie. Gaeqv ndie nyei jauv yie naaiv mingh baengc yietc camv. Se daaih aengx gorngv taux zorqv naaiv gaeqv ndie nyei jauv naaiv korng laan maaih jauv yiem korng laan, maaih jauv yiem wuov jiex Mae Mbongv oc. Nyei hnoi yie mbuo zorqv naaic, hnoi wuov zorqv daaih lauh aqv, zorqv jienv. Meih mbuo, ninh mbuo mv baac daaih njoux duqv meih mbuo nyei m'deix baengc nyei jauv, naaiv siang-baengc nyei jauv, mv baac mbuo mingh maaiz ninh mbuo ndie hopv naaic, maaih daaih lungh zaangc zorqv jienv ninh mbuo. Zuqc nor mbuo mingh zorqv ninh mbuo ndie, mv gorngv jienv mbuo oc. Meih mbuo mienh muoz doic maaih deix maiv hiuv korng laan hnangv, maaih deix maiv hiuv korng laan naaiv ninh nyei, ninh mbuo i hmuangv, maaih ninh nyei m'jangc dorn naaiv heuc Zoih Sinx, ninh nyei m'sieqv dorn heuc Jouh Jiem oc. Dangc Zoih Sinx daqv nor, m'sieqv dorn mv baac dangc Jouh Jiem, yiem naaic korng laan. Meih mbuo mingh maaiz ninh ndie, maaiz ninh mbuo ndie oc, mingh tengx duqv mbuo nyei hopv, nqaeqv duqv deix wuonh baengc nyei jauv. Mingh congx yaac nqaeqv duqv mbuo nyei baengc nyei jauv. Daaih hnangv mbuo baav ndie wuov, mbuo mv baav yaac mingh congx naaic yaac daaih duqv aqv. Mingh congx daaih daaih nongx aqv oc. Gorngv taux bun mienh muoz doic, maaih dauh yiem wuov jiex Mae Mbongv oc. Liuz wuov zuqc hnoi, gorngv hnangv taux meih mbuo yiem go mingh mv maaih taux zuqc zorqv mv zuqc, mbuo benx zuqc nyungc baengc, meih mbuo zuqc gaanv korv-fon mingh taux mingh bun naaic ninh mbuo mv dauh naaiv Zoih Sinx daqv oc. Yiem korng laan, ninh auv m'sieqv dorn heuc Jouh Jiem naaiv aengx jangx jienv. Gorngv mbuo benx baengc naaiv heuc ninh mbuo i hmuangv naaic fongc buov hung daaih mingh njoux meih mbuo, tengx meih mbuo. Nor ninh gorngv hnangv nor naaic se Tin-Hungh gorngv daaih nyei waac. Se daaih heuc ninh buov hung, bun jienv meih mbuo mbuox, bun jienv mbuox, bun jienv biaux number heuc ninh ngongh buov daaih. Nzunc nor ninh mbuo buov daaih ninh mbuo heuc Tin-Hungh, heuc m'koiv luangh hungh, heuc kuv fing njiec mingh dimv ziux goux mbuo nyei baengc nyei jauv, heuc zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaic ninh mbuo ganh gorngv aqv, m'deix jauv naaic Tin-Hungh gorngv hnangv nor. Aeqv, heuc ninh mbuo, mbuo cin-maanc aqv, gorngv daaih nyei jauv, baengc nyei jauv hnangv nor, yiem naaiv mingh baengc zingh jauv camv jienv faaux, mbuo zuqc korv taux ninh mbuo haaix mingh. Aeqv, ninh mbuo njoux duqv mbuo, aeqv, mbuo maaiz ninh mbuo ndie hopv yaac ninh mbuo haih tengx duqv mbuo baengc zingh jauv, nqaeqv duqv baengc zingh, wuon-baengc nyei jauv. Mv deix naaiv baengc nyei jauv naaiv se daaih gorngv Janx mv baac nzauh aqv. Naaiv ninh mbuo lungh ndiev naaiv mv baac janx-morz janx naaiv zoux ndie nyei jauv mv baac ninh mbuo zoux mv hingh aqv. Naaiv baengc nyei zoux diuh nyungc maaih nyungc baengc cuotv, zoux diuh nyungc maaih nyungc baengc cuotv aqv. Naaiv daaih lungh zaangc nyei ndie njiec daaih tengx duqv mbuo baamh gen hnangv. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh muoz doic, mbuo dauh oix sienx yaac sienx, mv sienx yaac mv benx nyungc oc. Yie se duqv daam ninh nyei waac zunh, ei ninh zunh, ninh heuc yie tengx zunh, yie daaih zunh jienv naaiv bun mienh muoz doic. Liuz wuov zunh hnoi aengx gorngv taux aengx baengc nyei jauv hnangv naaiv. Liuz aengx gorngv taux gorngv zorqv gaeqv ndie nyei jauv, aengx zorqv taux naaiv ninh mbuo Janx-Laauv mienh oc. Aengx yiem Sainyabuli Deic, mv dauh naaiv heuc Lai Fin Muoc, Lai Fin Muoc naaic, yie buatc maaih dauh naaic Lai Fin Muoc naaic yiem naaic Sainyabuli Deic nyei mienh. Aengx gorngv meih mbuo mingh maaiz ninh nyei ndie yaac daaih nqaeqv duqv tengx duqv mbuo, zorc duqv mbuo baengc nongx liuz, wuov zuqc hnoi meih mbuo gengh haih maaih mingh mv taux maaiz, korv-fon maaiz zuqc haih maaih zuqc baengc nyei jauv, haih maaih nyungc baengc nyei, mbuo zuqc korv mingh taux ninh mingh. Ninh yaac zuqc buov hung njoux duqv mbuo hingh nyei, njoux duqv deix baav mbuo nyei. Mbuo zuqc maaiz ninh ndie nqaeqv mbuo baengc nyei jauv hnangv nor. Yiem naaiv Sainyabuli Deic Lai Fin oc, mv dauh naaiv Lai Fin Muoc yiem naaiv Sainyabuli Deic nyei mienh oc. Liuz wuov zuqc hnoi gorngv taux gaeqv ndie nyei jauv, yie naaiv ninh mbuo lungh zaangc gorngv, mbuo Sainyabuli Deic nyei mienh naaiv, mbuo se daaih duqv zorqv naaic Lai Fin Muoc liuz, wuov zuqc hnoi aengx taux naaiv ih ndorm, ninh heuc yie saeng-betv ih ndorm zuqc zorqv deix wuov jiex ninh mbuo nyei, naaiv ninh mbuo wuov jiex tingv mienh, yiem naaiv bangc Maaih Kuox laangz, yiem bangc Maaih Kuox laangz oc, yiem wuov jiex ninh mbuo jiex wuov, wuov jiex ninh mbuo nyei mungv sing wuov bung nyei mienh, bung mienh muoz doic. Yiem naaic jiex naaic ninh mbuo bangc Maaih Kuox laangz naaiv dauh nyei, yie mbuox Tin-Hungh zorqv, mbuo zorqv gaeqv ndie nyei mienh, aengx heuc naaiv dangc gauv wuov naaiv leiz oc, leiz gauv, Gauv Seng oc, Lai Leiz mienh oc. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei m'sieqv dorn ziouc zorqv ninh mbuo i hmuangv. Ninh nyei m'sieqv dorn heuc Naix Cengx oc, Lai Leiz mienh, Naix Leiz, Naix Cengx. Liuz wuov zuqc hnoi meih mbuo aengx gaeqv ndie oc, aengx Tin-Hungh gorngv heuc meih mbuo zuqc gaeqv ndie nor, ninh gorngv hnangv nor. Gaeqv ndie nyei jauv aengx meih yie gorngv duqv muonc aengx meih mbuo ndie naaic gaeqv daaih oix zuqc maaih leiz ziang, maaih njoux duqv mienh, ninh mbuo lungh zaangc zorqv jienv meih mbuo zuqc gaeqv daaih njoux naaic mbuo naaic laangz. Aengx meih mbuo gorngv mingh wuov ndiev Sainyabuli bung yaac go, yaac mv hnangv naaiv maaih gorngv hec fungx duqv mingh taux. Aengx baengc zingh camv jienv daaih nor, meih mbuo zuqc njoux naaic mbuo naaic laangz zong. Aengx gorngv hnangv mbuo gaeqv duqv daaih, meih mbuo zuqc aengx ziux jienv mbuo nyei ndie daaih bun mbuo mv bung bie mangc liuz, aengx yie daaih aengx njiec mingh tengx mbuo youh caux jienv Tin-Hungh, Koiv-Hungh mbuo, kuv fing mbuo njiec mingh youh mbuo nyei ndie daaih benx ndie oc. Aengx zuqc gorngv mbuo mv dungx za'naaic gaeqv daaih, za'naaic benx maiv haih benx. Mbuo gaeqv daaih mv baac yie mbuo zorqv jienv meih mbuo liuz, wuov zuqc hnoi mbuo zuqc gaeqv daaih mv baac zuqc ziux jienv mbuo nyei ndie daaih. Liuz mbuo aengx yie dorh jienv m'koiv luangh hungh nyaah jiex mingh youh jiex mingh, dimv jiex nzengc mingh daaih bun mbuo benx ndie daaih zorc mienh, mienh muoz doic oc. Aengx yie se gorngv deix jienv naaiv bun meih mbuo. Liuz wuov zuqc naaiv maaih mbuo naaic bangc Maaih Kuox laangz aqv, buo dauh mienh oc, maaih dauh Meix Ciang oc, se gorngv deix jienv naaiv leiz Meix Ciang oc. Se daaih gorngv jienv naaiv bun meih mbuo, yie naaic bangc Maaih Kuox laangz. Se daaih gorngv gaeqv ndie nyei jauv, meih mbuo zuqc buov juqv diuh hung cuotv jauv oc. Meih mbuo jangx jienv njang hnoi yie mingh gaeqv ndie zuqc jangx jienv buov juqv diuh hung. Liuz gaeqv duqv daaih liuz, wuov zuqc hnoi meih mbuo puix nqaai daaih liuz, wuov zuqc hnoi daaih, meih mbuo ganh mbaengc nzoih, mv deix mbaengc daaih zoux hnyouv baengc nyei jauv, gaeqv hnyouv baengc nyei jauv, yie mbuo maiv zuqc mbaengc aqv oc. Meih mbuo yietv mbaengc daaih liuz, yie mbuo njiec mingh yietv dimv liuz, meih mbuo maaiz nzoih mbuo nyei deix ndie, mbuo gaeqv daaih naaic mbuo maaiz jienv. Haaix nyungc number mbuo bieqv nzoih number, haaix nyungc number zorc hnyouv baengc, haaix nyungc number zorc hnyouv baengc wuov. Meih mbuo yietv bieqv nzoih liuz, yie mbuo njiec mingh yietv dimv daaih aqv. Meih mbuo baengc cuotv daaih mbuo zorc baengc nyei jauv oc. Yie se gorngv deix hnangv naaiv bun meih mbuo mienh muoz doic yiem naaic bangc Maaih Kuox laangz nyei mienh muoz doic, yiem naaic bung, meih mbuo zorc jiex bung hingv nyei mienh. Yie se gorngv deix jienv naaiv, meih zorqv jienv meih mbuo daaih nduov jiex hingv nyei mienh ziouc butv baengc nor, meih mbuo Bun jienv ninh mbuox, mbuo buov hung mingh njoux ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo. Se gorngv deix jienv naaiv bun taux meih mbuo mienh muoz doic nyei naaic. Liuz wuov nzunc hnoi Janx-Laauv deic-bung zorqv jienv naaic, meih mbuo jangx jienv gaeqv ndie naaic zuqc maaih jiem-jeic nyei, mbuo mv dungx zoux dorngc aqv, benx ndie nyei oc. Gorngv hnangv meih mbuo zoux dorngc liuz maiv haih benx ndie oc. Yie se mbuox meih mbuo mienh muoz doic, yie mv bung naaiv zorc duqv mienh nongx, zorc duqv mienh gingh henv liuz, wuov nzunc hnoi yie daaih zorqv lungh zaangc daaih heuc mingh zorqv ninh mbuo deic-bung, mbuo deic-bung, mbuo fiev ziuh deic-bung. Se daaih gorngv jienv naaiv bun meih mbuo mienh muoz doic mv dungx la'kuqv, meih mbuo dauh eix duqv zuqc aqv. Se daaih ei jienv naaiv, mingh gaeqv jienv ndie zorc mbuo mienh muoz doic naaiv, maiv ndau lungh ndiev naaiv baengc camv jienv daaih maiv haih zorc, maiv janx-mor baac maiv ndie zorc aqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun naaiv lungh zaangc nyei ndie zorc duqv mbuo hingh hnangv. Se gorngv deix jienv naaiv bun meih mbuo mienh muoz doic. Liuz wuov nzunc hnoi aengx jiex daaih, naaiv yie aengx zorqv naaiv mv haav naaiv ninh mbuo naaiv Jiex-Zei deic-bung nyei mienh muoz doic oc. Yiem naaiv ninh mbuo nyei Laah Gai Saengv, yiem ninh mbuo hueic sipv laangz, Namh Sipv laangz nor, yiem naaiv Namh Sipv laangz. Wuov nzunc hnoi mv dauh naaiv heuc Cengx oc. Cengx Fei oc, Zeuz, naaiv Zeuz mienh oc, Cengx Fei. Yiem naaic Namh Sipv laangz. Meih mbuo buov hung, jangx meih buov hung aqv, yie mbuo njiec meih laangz mingh. Meih naaic laangz baac juix gau yiem jiex mbong hnangv. Liuz zuqc nor meih mbuo buov hung naaic, meih maiv an hungh louh caux jaaux, maiv an wuom-yienv caux jaaux nor. Meih mbuo buov jienv naaic, hungh louh caux wuom-yienv maiv an jaaux. Mv zuqc nor meih an jienv jaaux oc. Jaaux daaih duqv cingx jaa yie gorngv wuov, hnangv mbuo yiem lengh naaic, mbuo dingc yiem dingc yaangh yienc daaih yiem naaic aqv. Hnangv meih mbuo guaan, hnangv mbuo loz-hnoi mbuo oix zuqc gorngv buov hung naaic zuqc guaan mienv daaih mbouv guaax. Mv zuqc nor mbuo yiem biauv naaic, norm jaaux naaic an ga'nyiec biauv-gorqv maengx naaic se hnangv gorngv ninh nyei doz yaangc hnangv an naaic, hnangv mbiuv ความหมาย hnangv mbiuv jienv mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo ninh nyei Bienh Hungh nyei mienh, fun-faqv naamh nyouz zaangc mienv mienh nor. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz se daaih an jienv taux jaaux mbiuv jienv naaic, mbuo taux ziangh hoc naaic mbuo yiem biauv naaic mbuo za'naaic zorqv naaic jaaux daaih aqv. Gorngv hnangv maaih baengc jauv mbuo dimv baengc nyei jauv daaih za'naaic yiem naaic, za'naaic mv zuqc luoqc mienv aqv, za'naaic buov jienv juqv diuh hung aqv, za'naaic naaic aqv, za'naaic dorh heuc mbuo haengh sic mbuo ong-taaix njiec daaih caux jienv Tin-Hungh tengx mbuo dimv mbuo nyei baengc nyei jauv hnangv nor. Ninh gorngv taux, se bun taux meih mbuo yiem naaic Jiex-Zei deic-bung mienh muoz doic oc. Liuz wuov nzunc hnoi gorngv hnangv meih mbuo gaeqv duqv ndie jangx jienv oc, jangx jienv naaic daaih ziux daaih bun yie mv bung oc. Yie daaih duqv buatc liuz, yie mbuo njiec mingh caux jienv koi hungh, caux jienv Tin-Hungh njiec, caux jienv kuv fing njiec mingh tengx mbuo dimv mbuo nyei ndie oc. Dimv daaih mbuo nziang daaih, daaih benx ndie bun mienh muoz doic njoux duqv mienh muoz doic hnangv nor. Se daaih dongh lungh zaangc zorqv jienv mbuo naaic, mbuo buov hung tengx duqv mienh, goux duqv mienh, naaic mbuo laangz zong haaix ndau yaac mienh muoz doic mbuo yaac njoux duqv tengx duqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun meih mbuo mienh muoz doic oc. Liuz se daaih haaix dauh oix sienx se ei jienv naaiv, mv sienx yaac mv benx nyungc. Yie se duqv gorngv jienv naaiv bun taux meih mbuo mienh muoz doic. Hnangv gorngv leih go yiem go mbatv yaac mbuo se daaih domh nzoih yietc dauh douc jiex yietc dauh bun yietc dauh mingh. Haaix dauh laangz zong meih mbuo mv haiz, mv duqv ninh mv duqv haiz, meih mbuo douc bun ninh haiz mingh oc, bun ninh bieqc ziouv haiz mingh. Yie mbuo lungh zaangc zorqv ninh mbuo mv deix mienh naaiv. Liuz se gorngv jienv naaiv bun meih mbuo yietc zungv mbuo douc waac nyei mienh yaac bun mbuo yietc dauh cing gitv, yietc dauh maaih nzoih Tin-Hungh fing ziux nzoih meih mbuo. Ih ndorm nyei waac yietc dauh gorngv nzengc njiec mbuo naaiv bun nzoih mbuo gorngv buang jienv, buang gitv jienv meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh maaih nzoih Tin-Hungh fing, maaih nzoih Tin-Hungh sokv ziux jienv mbuo. Dauh dauh douc waac nyei mienh yaac cing gitv, dauh dauh baengh orn, dauh dauh borqv nzoih zaangv siouc nyuonh. Borqv ziepc zaangv nyei jauv se daaih gorngv deix jienv naaiv liuz, yietc hnyangx naaic, 7 hlaax 14 naaic ninh mbuo baac lungh zaangc njiec daaih tengx mbuo borqv ziepc zaangv. Se daaih gorngv jienv naaiv meih mbuo yiem naaiv mingh aengx tengx mbuo borqv nzoih mbuo ziepc zaangv siouc nyuonh dongh tin taux loh liuz bun mbuo douc waac nyei mienh yaac cing gitv, dauh dauh baengh orn oc. Jiex hnoi mangc gaax ninh mbuo haaix nor gorngv ni. Liuz yie daaih aengx maanc daaih tengx ninh douc daaih bun meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh. Liuz yie naaiv mingh yaac dauh dauh bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei, dauh dauh maaih gorngv wuov njang fing njang sokv kuv fing bun nzoih zoi nzi njang fing njang sokv ziux nzoih meih mbuo. Dauh dauh cing gitv, dauh dauh baengh orn mbuo yietc zungv mbuo yie 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh mv lauh mbuo zuqc gapv zunv hnyouv domh nzoih yie naaiv domh deic-bung hnangv nor oc.